Lixu kontinua naklekar iha Jardín 12 Novembro. Durante ne'e, governu halo ona esforsu oioin atu organiza sidade Dili livre husi lixu no organizadu, tanba Dili hanesan kapitál ba nasaun Timor-Leste, maibé problema lixu iha kapitál Dili kontinua sai preokupasaun públiku, tanba kada loron lixu kontinua naklekar iha fatin-fatin, maske governu monta ona lixeira iha fatin públiku sira. Situasaun ne'e akontese iha Jardín 12 de Novembro, ne'ebé lixu naklekar iha fatin-fatin, tanba vizitante sira seidauk hatene atu koloka lixu iha nia fatin. Xefe suku Motael mós lamenta tebes ho atitude komunidade no vizitante sira iha jardín ne'e, tanba maske governu prepara ona lixeira, maibé lixu kontinua naklekar iha jardín laran. Ita ko'alia kona-ba iha lixu jardín ne'ebé maka tutela iha suku Motael ne'e rasik, liuliu hanesan Jardín 12 de Novembro, ita hatene katak jardín ne'ebá ne'e espasu públiku ba ema hotu-hotu. Ita hatene katak ne'ebá mós situs turizmu. Tanba ita ne'ebá katak iha ne'e situs turizmu hanesan situs ba iha istória ba 12 de Novembro nian, no mós iha parte seluk mós tanba iha Jardín 12 de Novembro mós iha igreja Motael nian, tanba ne'e hanesan be situs turizmu ba iha relijiozu nian mak ne'e, tanba igreja antigu ne'ebé ke iha Timor mós mak ne'e. Ne'ebé ita ko'alia kestaun de lixu, tanba iha ne'ebá ne'e iha komunidade sira barak ne'ebé maka hotu-hotu konsentra iha ne'ebá. Husi ita-nia hanesan husi lokál no estranjeiru sira sempre mai iha ne'ebá. Ita-nia estranjeiru sira, sira iha konsiénsia soe lixu iha nia fatin. Só ke iha ita-nia komunidade sira ne'ebé maka ida rua seidauk iha konsiénsia soe lixu arbiru. Vizitante Jonas Pereira Pires mós husu ba vizitante sira atu kuidadu jardín ne'e, tanba hanesan fatin istóriku ida ba nasaun Timor-Leste. Ita presiza hamoos fatin sira ne'ebé mak fo'er, tanba agora ita haree fo'er ne'ebé barak tebes. Ita presiza hamoos para atu nune'e ita bele atrai ema sira ne'ebé mak mai vizitante iha fatin ida-ne'e ne'e. Ita koñese katak ne'e hanesan fatin istóriku ida ba ita-nia erói sira. Ita presiza hamoos. Tuir observasaun GMN, vizitante sira mós la'ós soe lixu arbiru, maibé estraga mós lixeira sira ne'ebé governu prepara ona. Ekipa kobertura, GMN.